Hlais maj, koj mus dab tsi na? Kuv tuaj nrog koj hlais maj seb kuv pom koj hlais hlais maj es kuv tsis ua dab tsi thiab, hnub no kuv khoom na. Tuaj nrog kuv hlais maj los? Koj mas yuav ib leeg xwb ces nyuaj siab tag no. Yog mas muaj ib tug nrog yus hais hais lus ces hnub thiaj li tsis ntev os. Yog tag kis no mus hu lawv, lawv tsis khoom li no, ib leeg tuaj hlais hlais no mas koj tuaj ces. Koj mus hu lawv, lawv tsis khoom thiab no los? Kuv hais lawv no es tsis mus pauv zog es lawv tias lawv mus ua hauj lwm tag lawm no tsis muaj tus tuaj nrog kuv hlais li mas ib leeg xwb. Tsis ua cas li os, hnub no wb mam li hlais xwb, hlais tau npaum tsawg ces yuav npaum cas xwb. Tuaj nrog kuv hlais mas ib leeg ces nyuaj siab tag cov maj no li os, ntau heev. Koj maj es ntau dhau niam laus. Kuv saib nws dav tshaj li es xyov yog nws muaj dav li cas na. Xyoo no kuv ua ib daim dav dav xwb mas kuv ua daim teb no tag nrho ces yog muaj li 1800 mev av no, peb daim teb no dav dav ces kuv muab ua kom tag nrho li os. Os, 1800 no dav dhau niam laus. Thawj thawj zaug kuv pom hais tias nyob rau sab Pum Kiab muaj ib tug es ua maj dav li no li no. Tib si dav xwb, lam ua xwb, ua thiaj li txaus hnav, los laus ces ua tsis tau ntau ces xyoo twg ua ces ua ib zaug ua ntau es thiaj li yog ob peb xyoos tsis ua los tau thiaj tau hnav no na. Koj cov maj no mas deb dav dhau ntau lawm thiab ntau tshaj li, koj yuav cas ua tau mas? Koj ib leeg xwb koj cas ua tau mas? Kuv ua ua xwb os, pom qab cas twb ua tau tag ces ua xwb os. Es xyoo no koj puas ua teb maj na? Kuv ua thiab mas, kuv ua me me xwb os, kuv nrog kuv niam ua, peb ua hnav xwb es peb ua me me xwb os, ua kom me tes xwb. Koj twb hlais tag los? Twb hlais tag lawm. Kuv cov ces nws loj loj siab siab, nws twb tsis me li koj cov no. Thaum mas lawv maj mas nyuaj tshaj vim tias nws ntev dhau na. Lawv lawv duab nkhaus tag li os. Kuv cov maj ntev ntev ces nyuaj nyuaj lawv li os. Kuv cov no kuv laj laj lawv cov ntev kuv thiaj txhob txwm muaj siab tuab tuab kom nws xij no xwb nws thiaj li zoo lawm no na. Thiab nej cov maj no ne, nws me me li no ces koj lawv ces lub me plaub nws mos mos thiab nws nyiag nyiag li na. Thaum koj ua ntuag lawv tsis nyuaj. Loj loj li peb cov mas ua ntuag mas loj tshaj, tuav hab saws mas nyuaj tshaj li os. Yog los, kuv laj laj lawv cov ntev ntawd kuv thiaj li muab siab tuab tuab kom nws txhob loj loj heev. Txij kuv lossis nto siab me me xwb nws thiaj li tsis nyuaj lawv no na. Yog. Koj cov ntev ntev ntshe nyuaj nyuaj lawv heev pob. Nyuaj lawv tshaj li os, kuv lawv lawv kuv puav yeej sawv ntsug xwb na, kuv nyob tsis taus li os. Cov no ces ntshe tab tom haum lawv xwb os, haum lawv xwb, me me thiab ces ua cov me me no nws thiaj tsis sab os, thiaj li tau maj ntau, ua cov loj loj ntawd ces lam loj xwb nws twb tsis tau maj ntau li os. Es koj cov koj twb muab ziab qhuav tag lawv tag los? Lawv tsis tau tag tab mas ziab qhuav los, tseem tshuav me me thiab. Kuv ua tsis ntau es ib xyoos kuv mus ua hauj lwm deb deb thiab kuv niam ua xwb ces kuv niam laj laj ua, kuv niam ua me me, hais tias ib xyoos tau ib ob ce tsho xwb os, tsis yuav ntau li os. Ua ib xyoos ua me me, xyoos ua me me xwb na, yuav hnav tau npaum twg thiab. Vim tias tej maj no ua nws nyuaj tshaj na, nws tsis yooj yim ne. Yog, khwv khwv li os. Hlais hlais cov siab siab tom no, cov nram ko me ntsis ib lawm mam rov qab hlais dua nws thiaj ua ib pawg nws thiaj zoo lwg os. Cov siab siab nram no ces nws yooj yim lwg ua ib teg rau na es thiaj li tsis mag tshawb ntoo. Cov loj ces koj muab tseg ua txiv maj os, tej cov loj loj ces cia ua txiv maj es ob peb hnub thiaj muaj noob os. Kuv hais xwb os. Koj li loj loj ntshe muaj txiv maj ntau heev kag. Kuv li loj loj es txiv maj muaj ntau mas. Muaj txiv maj ntau ces thiab os, es thiaj muaj noob os. Kuv li kuv cov no ua haum, tab tom haum hlais xwb kuv twb tsis muaj txiv maj ntau li os. Koj muaj txiv maj ntau ces tseg ib co es lwm xyoo kuv noob tsis txaus los ho faib ib co kuv thiab os. Ua haib xwb os, tiam sis koj cov no ntau tshaj na, koj nrhe noob mas los yeej ntau thiab os. Cov puas tau cog li lauj, cov ua no tsis ntshe yuav hlais kom tag li os, tab sis muaj txiv maj ntau li, ntshe yuav muab hlais kom tag li lauj. Yog kawg mas. Maj mas yuav siab siab, siab txij kuv cov no xwb zoo zoo lawm os, yog muab siab dhau ces los tsis taus li os. Yuav txij cov no ntau siab yus me ntsis xwb, thaum koj lwg tau los ces nws twb haum haum lawm os. Yog tseem siab tshaj mas koj lawv ib ce ib ce tag ces ib ce mob tag li tiag. Yog mas. Ob peb hnub ntuj los los nag li, ua mob khaub thuas li, tsis tshua zoo nyob li. Ua li los? Yog mas. Tsis tshua zoo nyob es tuaj nrog kuv hlais maj thiab na. Lam nyob es laj laj nyob es tuaj nrog koj hlais os. Kuv ib leeg ces kuv laj laj nyob li. Peb cov niag poj niam Hmoob tsis sam zoo os. Nyob tsev ces mob mob, mus ces thiaj nyob tau thiab os. Nyob tsev ces mob mob suab, mob mob ib ce li. Yog mas, nyob tsev ces mob mob suab li. Es nyob twb nyob xwb, kuv laj laj nyob li es tuaj nrog koj hlais es kuv thiaj tsis laj os. Tuaj nrog kuv hlais na, ob peb hnub koj muaj hauj lwm dab tsi ua ces koj mam hu kuv nrog koj ua. Ua li sib pauv zog, thaum twg koj muaj dab tsi los koj ho hu kuv, kuv muaj dab tsi los kuv ho hu koj ib thiab li. Muaj phooj ywg os. Yog, niam laus koj maj ntau tshaj es koj ua nej coj mus hnav xwb los koj ua coj mus muag thiab cas koj yuav ua ntau luaj na? Kuv ua ces kuv yeej ua hnav thiab ua coj mus muag thiab os. Yog kuv yeej muaj ib lub tab laj muag cov ntaub maj thiab ne yom, ces kuv ua coj mus hnav thiab ua coj mus muag thiab os. Li los? Yog koj paub muaj leej twg xav yuav ntaub maj los sis xov maj ces koj hais kuv thiab os. Cov no ua ntau ntau li no ces yeej yuav ua muag xwb os, yog ua hnav ces hnav tsis tag npaum no. Yog mas, cov no yuav muag thiab os, yog hnav no hnav tsis tag npaum no vim ntau dhau os. Muaj peb Hmoob nim no ces cov hluas lawv mus ua hauj lwm deb deb nram nroog tag lawv twb tsis ua maj ntau a. Tej zaum lawv los lawv yeej xav yuav ris tsho muab khaws cia thiab muab coj mus ua tsiab tiag, coj mus noj tsiab peb caug tiag los lawv yeej yuav thiab. Yog cov no ces yus ib hnub laus zuj zus ces yuav tsum yog ua lub kuav khaws cia thiab os. Cov me nyuam tom qab no lawv tsis txawj ua ces peb cheej peb yuav tsum ua lub kuav khaws cia thiab os, tom qab no yus thiaj tau siv os. Yog mas, thiab ntawm Hmoob ces tseem ceeb li na, maj ces tseem ceeb tshaj. Nyob lub ntuj twg los yuav tsum koj muaj ib daim ntaub, ntaub maj khaws cia os. Tsis muaj daim ntaub maj ces thaum koj muaj li cas ces nrhiav tsis tau li os, mus nrhiav los ces nyuaj nyuaj li os, yuav tsum yus ua yus khaws cia thiab, thaum koj muaj li cas los thiaj li tau coj los siv os. Yog los mas. Coj em tab li, ab li lwg xwb os, ib co ab li peb tsis tau. Yog ib lwg, lwg, ib lwg ib mam rov hais lus. Ib lwg maj hlais ntau thiab.